اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ميدوغي موضوع كي توبة ومغي مكما ماتيريكم. مي موضوع ميدو وسنادا يرغا نبت أخونا أختون ألغون من ويت كرم ميداني فهودية أجي एमे बरकत तेरी दोस्त का आदि बरकत तेरी रेता लैलतुल क़द्र विलेरिया बदल वेज्जनमा कियाने दुआए नबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वनी उंगन्ना देवफ आयशा रदियल्लाहु अन्हा गारुन रिवावेगम वे एकमना विदालवनी قلت يا رسول الله أرأيت إن علمت أي ليلة ليلة القدر ما أقول فيها ಲೈಲತುಲ್ क़द्र ವಿಲೇರೆ ಕಿ ಕೊಂಡೆ ಕಂ ತಿಮಂಕಮನ ಎಂಗೆ ವಡಾಂ ಫಿನಮ ಎರೇಗಾ ತಿಮಂಕಮನ ಕಿಯಾನೆ ದುಆಯೆ ಉಂಗನ್ನ ದೆವಶ ತಿಮಂಕಮನ ಕಿಯಾನಿ ಕಿ ಕೇತೋಯ್ ಎಂದು ಹದೀಸ್ ಕುರನೆ ಕೂಲಿ ಅಲ್ಲಾಹುಮ್ಮ ಇನ್ನಕ ಅಫುವ್ವುನ್ ತುಹಿಬ್ಬುಲ್ ಅಫ್ವ ಫಅಫ್ ಅನ್ನಿ ಅಳನ್ ಮೆನ್ನ ಮಿ ದುಆ ಎಂಗೆ ಅಳನ್ ಮೆನ್ ದಸ್ಕೋ ಅಳುದಿ ಅಳನ್ ಮೆನ್ ಗಿನ ಗಿನ ಕಿಯಾ ದುಆ ಎಮ್ಮಿ मी दुआया में दुगा अलोनो कुड़ा हिंदू कोला का विस्नादम बेनो दुआए कि अल्लाहुम्मा इन्नका अफुव्वुन तुहिब्बुल अफ़्व फ़अफ़ अन्नी माने कि अल्लाहुम्मा ए या अल्लाह इन्नका अफुव्वुन हम कशरोंगे बेइलाह की अफू कुरव्वा तुहिब्बुल अफ़्व अदे अफू कुरव्वा लोबी वे वडिगम्वा इलाहुए फ़अफ़ु अन्नी अलागे किबैं आफू कुरव्वांदेव अलागे कुफावत फुस्सवादेवांदेव नबत अखुन अख्तुम लैलतुल क़द्र विलेरे बदल वेज्जनम कुरान दुआए गन्ना देवुमा एदेवुनु हिंदुगा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलोन मिन्न देवाफव इरुशादकी अलोन मेंगे कुफाफत फुसवा अफू को देवुंगे दि कुराने दुआए मी मतवेरे रेगा अलोन मेंग सुवरुगे वंत विरिंक मुगा लेवुमा अलोन मेंग नरकाम मुत्ति कुरेवुमा अदि मी नूनस एत दुआ तक अलोन मेंग हम कुरमवी एमियक फसहवी मिवर कुन दुआ कुरमवी एमियक एदे कोम्मे कम कुन दुआ कुरमवी दुआ की आलो कमे कम नबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मतम गन्ने देवी दुआ गमनी सुवर्ग देवुंगे दी नोत नरकम मुत्ति कुरवुंगे दी एफद इबारत नो एव्वरे बस कुरी नबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलोन मन्ना मी बारो अळुवनी अल्लाह ताला गे अफू कुरवुंगे दी दुआ कुरुमा हम लोबेता कुम विस्ना दमा हिंगा अल्लाह ताला गे अफूवन एदी दुआ कुरुम नबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलोन मन्ना कंडालुव देव्वाफमुगे हिक्मत बे दन्न बेकल विदालुवे ಏಗೆ ತರಂಗೆ ಎಕ್ಕಮಕಿ ಅಲ್ಲಾಹು ತಾಲಾಗೆ ಕೋಫಾಯ ಎ ಇಲಾಹುಗೆ ಅದಾಬ ಎವ್ವೆಸ್ ಮೀಯಕ ಕೆನ್ನು ಕುರೆವೇನೆ ಕೆಕ್ ಕುರಾಕ ಕುಳದಾನ ವೆಗೆನ್ನೆನ್ನುವೆ ಸಹ ಹದೀಸ್ ತೋಗ ವಾರಿದೊಗೆ ಆಸ್ವಾವೆ ದುನಿಯೆಗ ಎಮ್ಮೆ ಬೊಡು ನಿಯಮತುಗ ಎಮ್ಮೆ ಆರಾಮುಗ ಉಳೆಫಾವ ನರಕವಂತ ವೆರಿಂಗ ತೆರೆ ಮೀಹಕು ಕಿಯಾಮೆದ್ದೂಗ ಹಿಸಾಬ್ ಬೆಲ್ಲೆವೆ ಹಿಂದುಗ ಗೆನೆವೇನೆ ಅದಿ ಏನ ಹಿಂದುಕೊಳಕ ನರಕೆ ಗಂಬಾವ ಲೆವುಮ ಫೌಗ ಏನ ನರಕ ನೆರುವ ಸುವಾಲ್ ಕುರವ್ವನ ತಿಬ ದುನಿಯೆಗ ಎವ್ವೆಸ್ ಆರಾಮೆ ಉಫಲೆ ದೇಕುಣಿಂಗ್ ಹೆಯ್ಯೆ ಎಬಹಿ ಹಿಂದುಕೊಳಗೆ ನರಕಗೆ ಮಿ ಅದಾಬ ಅಳ ಬದಾರ ದುನಿಯೆಗೆ ಮುಳಿ ದುನಿಯೆಗೆ ಉಫಲ ಆರಾಮ ಮಿ ಹುರಿಯ ಕಮಕ ಅಳ ಕಿಯನಯ್ಯೆ ಹಿಂದು ಏನ ದನ್ನವಾನೆ ನೂನಕ್ಕೆ ಏ ಅಳುಗೆ ವೆ ರಬ್ಬೆ ತಿಮನ್ನ ದುಆ ಕ್ವೆಸ್ ಆರಾಮೆಂ ಉಫಲೆ ನುದೆಕೆಮೆ ಬಹಿ ನರಕಗೆ ಏ ಅದಾಬು ಹಿಂದುಕೊಳಕವೆಸ್ ಕೆಕ್ಕುರುಮಟ್ಟಕ ದುನಿಯೆಗೆ ವೀಹ ಉಫಲಕ ಆರಾಮಕ ಎಕುಗ ಅಲ್ಲಾಹ್ ವರದುಂ ವೆಸ್ ಏಕಶಿಗೆ ನುವಾವರುಗೆ ए अदाबु ಹಿಂದುಕೊಳಕ ಬೆಸ್ ಬೋಡೆ ಕೆನ್ನು ಕುರೆವೆನ್ ಬೈ ಬೇಕಲು ವಿದಾಳುವೆ ಫಾಫ ಫುಸಮದಿ ದುಆ ಕುರುಮ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಇಶಾ ದೆವ್ವ ಫನೇನಿ ನಬಿ ಬೇಕಲುಂಗೆ ದುಆಯಕಿ ಫಾಫ ಫುಸಮದಿ ಕುರವ ಫ ದುಆಯ ಅಲೋನ್ ಮೆನ್ ಕೀರಿತ್ ಕುರಾನ್ ಕಿಯವಾ ಹಿಂದುಗ ಅಲೋನ್ ಮೆನ್ನ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ
ಬಾಬ್ಬಾ ಲವ್ವಾಫವ ದುಆತ ಕುರ್ಆನ್ಗ ಕಿಯವ ಆಯತು ತೆರೆಂ ಫೆನಿಗೆಂದೆ ಆದಮ್ಗೆ ಫಾನ ಹವ್ವಾಗೆ ಫಾನುಗೆ ದುಆ ಕೀರಿತ್ ಕುರ್ಆನ್ಗ ವಾರಿದ್ ವಫಾವೆ ಎದೆ ಕಂಬಲು ದುಆ ಕುರಾನಿ قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ಎದೆ ಕಂಬಲು ವಿದಾಳು ರಬ್ಬನ ಅಳಮೆಂಗೆ ಬೇರೆ ರಬ್ಬೆ ظلمنا أنفسنا ಅಳಮೆಂಗೆ ಅಮಿಲ್ಲ ನಫ್ಸ ಅಳಮೆಂಗೆ ನಫ್ಸು ತಗೊ ಮಚ್ಚ ಅನಿಯಾವೆರಿ ವೆಜ್ಜೆಮೆ وإن لم تغفر لنا وترحمنا ಇವ ಇಲಾಹು ಅಳಮೆನ್ನ ಫಾಫ ಫುಸ್ಸವ ರಹ್ಮೆನ್ ನುಲವ್ವಾಕ ಮುಗ ವಾಣಮ ಲನಕೂನನ್ನ ಮಿನಲ್ ಖಾಸಿರಿನ್ ಅಳಮೆನ್ ವೆಗೆಂದಾನಿ ಗೆಲ್ಲೆನಿವೆ ಹಲಾಕು ವೆಗೆನ್ ವಿ ಮಿಸ್ತಕುಂಗೆ ತೆರೇನೆ ಏ ವೀಮ ಆದಮ್ಗೆ ಫಾನ ಹವ್ವಾಗೆ ಫಾನುಗೆ ದುಆಯಕಿ ಫಾಫ ಫುಸ್ಸವ ರಹ್ಮೆನ್ ಲೆವ್ವುಂಗೆ ದಿಕ್ಕುರವಿ ದುಆ ನೂಹ್ ಅಲೈಹಿಸ್ಸಲಾಂಗೆ ದುಆ ಕೀರಿತ್ ಕುರಾನ್ಗವೆ ನೂಹ್ಗೆ ಫಾನು ದುಆ ಕುರವಣಿ رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا هما نوح فانك دعائك بس رب اغفر لي الاغ وري رب الايا فاف فسواد فان دي ولوالدي ادي الاغ ما بفنشا ادي ولمن دخل بيتي مؤمنا الاغ جه مؤمن کے گوتگا وینکو ممیہک فاف فسواد فان دي موسى عليه السلام بس فاف فسمى دي دعاء كرفا فوي الله تعالى موسى غفانو دعاء علون من بيان قد وحي قرن قال موسى غفانو ودانو ربي إني ظلمت نفسي فاغفر لي إيه ألوغ وير ربي ألوغ نفسا على أنيا وير وجيم فاغفر لي على يفاف فسوان دي فغفر له الله تعالى එකලේක ෆාන ෆාෆුස්සවි ඉන්නහු හුවල් ගෆූරුර් රහීම් ඒ ඉලාහුවකි අල් ගෆූර් අර් රහීම් ගින ගිනම් ෆාෆුස්සවා නුහන ඕගාවන්ත ඉලාහෙ නබතඛුම් මි දුආ ලයිලතුල් ඛදර් විලේරක යොම වාරිද ෆසවතෝ තෙරග බයිත් දන්නබේ කල විදාලුවේ අල්ලාහ් තාලාගේ فسوما رحمة إلهك مغفرة رحمتك ميستكم من دنياك إكو جماع كراتك تشفره هيو وجن بايشك إهم وجن الله تعالى عفو كره مونغ دعاء كرما أنغوا فني الله تعالى وحي كرما فبه لا مغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون الله تعالى کے مغفرت الہو کے رحمت تیا بامہم تیا ایکوں اولے تکچور ما ہیو وگم دنیا کے مدلا دنیا کے تنوس کمور ہیو وگم ونی اللہ کے مغفرت رحمت نبت اخون می فہودیا کے ریتوگا فاففوسے ہوں دالون میں گنا گنا دعا کرنجے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کو ربا ونی حدیث قرآن بسولے مانا گوانی رمضان مہا بدلوے امسرگا فافا نفس جمیع گے اباج ورکم بڑکم آئے اے بھائی می مسرگا فافا فسومگے فرصتو فاہی کو تانوس کو دبافا ونی اہم مسرتوگا آلون منگے نفسو تنگ آلوکا مکوریمتی ندامیم ورم رمضان مہوگا فرض نماز تکا ادی مسکتو کے جماعتا قرآن کے وما تراویح نمادا رے علوکما رود ویرن رود ویلن دینما ادی انوم وسے عمل تا جماوے فسیح وگم وے انوم مسرگا علون من علوکن تتک کرمت ندامیم ورا ادی کیتا نبی صلی اللہ علیہ وسلم رمضان مس انوم مستکای تو کلیفانو تفاتو وگم وے کلیفانو کے دیلتی کن ایترو وگم دے رمضان مہوگا ادي واقعين خاصة كفوديه لاغن الجنم نبي صلى الله عليه وسلم کے کمر فلو بدل باکا مغاوے اب تكون علون مسمي فوديه گا فاف فسون ادي دعاء کو اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عني بدعاء قران دغا علون من تدويري توبه يكون توبه وانجه آدم کے درین کی ککروین بین نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث کو ربا فنے کل بنی آدم خطو کم آدم کے دریا کی بس ککروین میہ کہ وخیر الخطائین التوابون
kukurave mihunge tereng emme heo bayaki at-tawwabun tawba wa mihunne Allah Ta'ala i tawba qabul kurava ilahu wahi kurane wa inni laghaffarun liman taba hama kashavarun timang ilahu ki laghaffarun liman taba fafa kuramihunna tawba labba fafu sawa ilah wa amila salihan thumma ihtada adihi amal ko hideng hidayah libiganna mihunna fafa fussawa tawba qabul kurava ilah Allah Ta'ala wahi kuravani قل كلفان ودالو لعبادي تمن إلهك علوتكم كتر قل يا عبادي تمن إلهك علوتكم الذين أسرفوا على أنفسهم إباميهم نفسك مچن فاف كلامك إسراف كفاميهم كمجا إسراف كرام بدني إكامك أين مينغدم بيروك دانم فاف كرامك إسراف كرام بدني فاف كرامك إنا حد النتي إنا نكرا فاف نبورا جينا كنا فاف كرامك إنا عمل تجا فاف تجينا فواميها يا الله تعالى وحي كران تمن إلهك علو تكون كترين فاف كرامك حد فهنا على غصفا واميون نبس كلك فان ودال واش لا تقنطوا من رحمة الله الله تعالى رحمة أميد كدانو داش إن الله يغفر الذنوب جميعا الله تعالى هرها فافتك فسوا دبي إنه هو الغفور الرحيم أما كشورن إله كي الغفور الرحيم جنا فاف فسوا رحيم وانت إله بما حديث فلتوغا أنني إن الله يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار الله تعالى إلهك أبلو ريغدوغا فتر وبه دواد فاف قراميونغ فاف تفس متك ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل حتى تطلع الشمس من مغربها أدي ريغان فاف قرامي نتك إله دوال فاف فسمغا بوديغمبي أي هولانغو فراتون إيرو مدان دين لو تكون بما فاف فسمغا ألون من فرصة إبي ألون من حق ألون من كرمي كما كي لاسنكو فافتك توبة فاف فسمغا دي جنا دعاء كرو أبو ذر رضي الله عنه قارئ رواية بما النبي صلى الله عليه وسلم حديث كربا فبه قدسي حديث قال الله تعالى وحي كربا فبه يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار تمن إله ألتكن تيبامهم ريا دوادو كوكولوم قادمت بينوتا كوكوربيت يا باميهن رياض والو وانا اغفر الذنوب جميعا اديت من الهك وريها فافتك فسوا اله فاستغفروني اغفر لكم فات يا باميهم تمن اله استغفارك فاف فسوا من دي دنواشه يا باميهم فافتا تمن اله فسوا دبانم لو بتاخون الله تعالى يكي إلهك علىكو توبة وجنما توبة أمك مچا أفاو بودغنوا إله ما النبي صلى الله عليه وسلم حديث كربا فبه لله أشد فرحا بتوبة عبده الله تعالى إلهك علىكو توبة واهدو إلهك ufaave bodigatum boduwegembe denge boduwegemwa minbaru bayan koddebani hina yatu beena tauba ma hinduga Allah taala ge ufaverivum boduwegembe mihaku min ahadin kana ala rahilatihi bi ardi falatin sahara ge terega enage sawariyak daturu ara daturu kuramundiya mihaku ena e sawarin febitana sawari enage kiban viilligen filagen duwe gos gellifawa miha kavure hindu enage fena enage kotta wani e sawari ge fatun ena duwe e sawari hifan e sawari alun enage data genoma kuri masekkan enaya nakamyab wegen emme fahun e sahara terega uri gahekke datuga ena aram kollam madu kolle
දැන් ඒන ලෝ මරාදු මෆෝග ලෝ හුළුවාලිරුග සවාරි අමිල්ලයන් ඒන සවාරුවි හිමාරු නුවත අස් නුවත ජමලු අමිල්ලයන් ඇස් ඒනාගේ කෑරීග ಹುಟ್ಟ ಫೆನುನೆ ಸಹಾರಾ ತೆರೆಗ ದುವೆ ವರುಬಲಿಯಗೆ ನುಹಿಫುಣು ಏನಾಸ ಆರಾಮ್ ಕೊಲ್ಲ ಮಡುಕೊಲ್ಲಿತನ ಏಸೋರು ಅಮಿಲ್ಯಂಗಾಸ್ ಏನಗೆ ಕ್ಯಾರಿಗ ಮಡುಕೊಲ್ಲಾಗೆ ಹೋವ ಫೆನುನು ಏನು ಏನ ವಿ ಉಫಲೆಗ್ಗೆ ಬೊಡುಕಮುನ್ ತೆದುವೆ ಎ ಸವಾರಿಗೆ ಲಗನುಗ ಹಿಫಾ ದೆಂಗ್ ಏನಾಗೆ ಉಫಲುಗೆ ಬೊಡುಕಮುನ್ ಏನಗೆ ದೂ ಒಳಿಗೆಂ ಏನ ಕೇನೆ ಅಲ್ಲಾಹುಮ ಅಂತ ಅಬ್ದಿ ವ ಅನ ರಬ್ಬುಕ್ ಖತಅ ಮಿನ್ ಶಿದ್ದತಿಲ್ ಫರ್ಹ್ ಹದೀಸ್ ಉಳ್ಗಣ್ಣನಿ ಏನ ವಿಫಾವ ಉಫಲುಗೆ ಬೊಡುಕಮುನ್ ಏನಗೆ ದೂ ಒಳಿಗೆಂ ಏನ ಕೇನೆ ಅಲ್ಲಾಹುಮ ಅಂತ ಅಬ್ದಿ ವ ಅನ ರಬ್ಬುಕ ಏ ಅಲ್ಲಾಹುವೆ ಇಬ ಇಲಾಹಗಿ ತಿಮಂಗೆ ಅಳಕೆ ಅದಿ ತಿಮಮ್ಮಿ ಇಬ ಇಲಾಹುಗೆ ರಬ್ಬೆ ಕಲಿಮಾಗ ಕಿಯಂಗೊಂಡನೆ ಅಂತ ರಬ್ಬಿ ವ ಅನ ಅಬ್ದುಕ ಇಬ ಇಲಾಹಕಿ ಅಳಾಗೆ ವೆರಿ ರಬ್ಬೆ ಅದಿ ಅಳಾಯಿ ಇಬ ಇಲಾಹುಗೆ ಅಳಕೀಮೆ ಏಕಮುಕ ಏನ ವೆಫಹುರಿ ಉಫಲುಗೆ ಬೊಡುಕಮು ದೂ ಒಳಿಗೆಂ ಏನ ಮಿಕಿಯನಿ ಮುಳಿಂ ಕುಫುರುಗೆ ಬಯ ಏಕಮುಕ ಎ ಮಕಾಮ್ ಗಣುತ ದೂ ಒಳಿಗೆಂ ಗಸ್ತಕಾಂಡುಲ ಮಿಯಕ ಕುರವೆ ಕಮಕಿ ಫಾಫೆನ್ನು ಏಕಮುಕ ಮಿತಾಗ ಮೆನನೆ ಎಫದ ಬೊಡು ಉಫಲಲ್ ಲಿಬಿಫಾವಾ ಮೀಹಾಗೆ ಉಫಲವ್ವರೆ ತೌಬಾವಾ ಮೀಹಾಗೆ ತೌಬಾಮುಗೆ ಸಬುಂ ಅಲ್ಲಾಹ್ ತಾಲಾಗೆ ಉಫಾವೆರಿಕಂ ಮಾ ಬೊಡುವೆಗೆಂಬೆ එහෙම ලොබෙත හුන් අලොන්න මෙ මෑ රේතන් හේද කොරමුන් දා හිඳුග රමදාන් මහා බද්දලුවේ එමස්සරුගා ෆාෆ නුෆුස්සෙවුණ අබාජ වෙරින්තරෙන් නුලෙවු මං එදි දුආ කුරුමා ගින ගිනම් ෆාෆ ෆුස්සෙවු මං එදි දුආ කුරංජේ ආද කිතම්මෙ ගින ෆාෆේ කුරේෆා වියස් අල්ලාහ් තාලා එ ෆාෆ ෆුස්සව දෙවන් ෆාෆ කුරවේ අලුතකුන්ගේ එම්මෙ බොඩු කම්බඩු මකවණි තිමන්නය මිහර නුකුරවේ ෆාෆේ ආරා නුගන්න දායිරා නැතේ එහෙමදන් අල්ලාහ් තාලා තිමන්නගේ ෆාෆේ නුෆුස්සවන එෆද ෆිකුරුතකයන් අල්ලාහ් තාලාගේ රහමතුන් උම්මීදු කණ්ඩාලා ඒකම කුදුසිය හදීස් වලගා අල්ලාහ් සුබ්හානහු තාලා වහී කුරවණි යබ්න ආදම් ඒ ආදම්ගේ දරියායේ إنك ما دعوتني ورجعتني غفرت لك على ما كان فيك ولا أبالي إيه آدم کے دریا تبا تمن إله الدعاء کو فاف فسوون دي دعاء دنوا کم گاوانما تبا یا کریفا وا فاف تکام දුගා ෆර්වාද බෙහෙටු මෙන් නැති ඒ فاف تفسوا දෙවණම දැන් හැම හදීස් වල ගාවනේ යා ඉබාදි ලව් බලග්ත ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك ولا أبالي ඒ තිමන් ඉලාහුගේ අලායේ තිබාගේ ෆාෆතන් උඩුගේ විලාතකා ජෙහා ගිනවිකමුගේ වියස්වස් ඒ ෆෞගා තිබා ෆාෆ ෆුසොන්ගේ දුආ කුරකම් ගාවනම තිමන් ඉලාහු තිබාගේ ෆාෆත ෆුසා දෙවනම් උඩුගේ විලාතකගේ ජෙහා මච්ච උඩුගේ ජෙහා ගින ගුණ ෆාෆ හුට්ටස් අල්ලාහ් තාලා ෆාෆ ෆුසොන්ගේ දුආ කුරාලකම් ඒ ඉලාහු ෆාෆ ෆුසා දෙවනේ وحي كرب هم بني هم فدان دبني يا ابن آدم إيه آدم قدرياي إنك لو أتيتني بقراب الأرض خطايا تمن إله حضرتك إبهي قيامة دوه تبا بم فريها فافتكاجن قيام محشر دو تبا أكم قابيس ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة تبا إها جنا جنا فافتكاجن قيامة تمن إله بدل كوريكم جابيس ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا تمن إله الشرك نكرا حالك تمن إله بدل كوفيكم جابانما إفتا غينا غنا فاف فسو ماجن تمن إله تبا بدل كورباوشيمه أهمما بيموجه ويبر غينام فاف كورونكم جابنس شرك نكرانا ما إفافتن الله تعالى فساد بوانم شرك كرمكي الله تعالى نفس وفافه එබහි ශිරුකුගේ මතීගා හුර තෞබා නුවේ ඒනා ඒ ශිරුකුගේ මතීගා මරුවගෙන් ගොසෙනම අල්ලාහ් තාලා ඒනන් එෆාෆෙන් නුෆුස්සවාන අල්ලාහ් තාලා වහී කුරානි ඉන්න අල්ලාහ් ලා යග්ෆිරු අන් යුෂරක බිහි අල්ලාහ් තාලා ශිරුකු කුරාමීහාගේ ෆාෆා ඒ ශිරුකුගේ මතීගා මරුවෙජ්ජනම ඒනා නුෆුස්සවාන වයග්ෆිරු මා දූන ذلك ලිමන් යෂා
enun komme faafeves e ilahu edi wodi genne walaka fussa devwana labeta khum den alondu faa kollam beenuwa kamaki faafa kurumaki nota faafa takaki ma aadaage kamekkamuga dekumaki ei warab bodu musibate ei alon menna kurimatiwa emme bodu musiben alon menna hede emme bodu gohaki faafa kurave hinduga ei ma aadaage kamekkamuga dekum alon menna kurave anek gohaki Allah Ta'ala ge koofaya adab ge ayette kiyeve hindu ei timaya Allah Ta'ala angafre kankamen nona timanna ki namaz ko ngule miheke timanna ki Qur'an kewa miheke emme me adab ge ayette ka naraka ge mahaka ei timanna ya gulun huri kankamen nune bune alon menge kankama farwa koda kollani nabiyya sallallahu alayhi wa sallam hadis kurani iyyakum wa muhaqqiratu dhunub tiyabamihum faafatan ei wara kuda aadaage dera nikamiti kamekkamuga nudekeshe ekamun tiyabamihum rakka terve ekama birweti washe fa inna mathala al muhaqqirati dhunub kamathali qaumin nadada bi batni wadin faafata ki ma aadaage kamakkamuga dekumuga misalaki datur kofadiya bayaku wadiyegge terega emihum madukuri den ege terenge ekaku daruburiyen anekaku daruburiyen migotan emmen daru ekko emihun roshifiye kakka kaabe uleverang darufunin daruginave bodu alifangade rokoggen emihunge muhuta aduta fudda mundiya ebai kudi kudi faafa effafa aneffafa kan ara gannam gos bodati faafata kag farbadata kevvaru faafata kan ef kudi kudi faafata baduvegen gos giyame duga tima neti halakwegen gos daanaka mattaka birwati wanjema emme evves faafayaki ei alondu men ma kuda ma dera ma aadaage kamekkamuga deki alondu men farwa kuda kollen jeewaru kamennu lobeta qum alondu ge mi wahaka kolu nimmalamun alondu tiya khunna hadan kodden oti Allah Ta'ala ge basul ilam aykurani ya ayyuhalladhina amanu imam bi mistakunna mukhatab kurban Allah Ta'ala e imam be mistakunne imam bi mistakunna Allah Ta'ala mukhatab kurabani tubu ila Allah tawbatan nasuha nasuh tawbayakum tiyabamiyum Allah Ta'ala tawba wash eme imam bi mistakunna kuravene kam niyatun engigendani anekkamaki alonmen tawba wambi teduveri nasuh tawbayakum teduveri nasuh tawbayaki kobato balalaru umaru gefanu vidalwani at-tawbatu an-nasuh teduveri nasuh tawbayaki an yatuba al-abdu min adh-dhanbi wa huwa yuhaddisu nafsahu alla ya'uda faafaya kurave hinduga ena tawbawe e faafaya duwa kos araha nugatuma enage nafsuga onna eduma ekuga tawbavume Hasan al-Basri rahimahullah gariuga tawbatun nasuha ki kobato dennebi un hinduga vidalwi teduveri nota nasuh tawbayaki an nadmun bil qalb kuravunu faafettaka hitun ena hitama kuruma wastighfarun bil lisan faafa kuravune tive faafussevungadi dulun istighfar kuruma wa tarkum bil jawarih enage gunavantakun faafa kurumun ekkibabe durhelivuma wa idmarun alla ya'ud den duwa kwes faafa kan ara nugatuman enage nafsuga ena kandala kandalume lobeta khum nasuh tawbaegga ebai furihama tawbaegga tin kame furihama wanjenekamuga ibn al-qayyim rahimahullah vidalu fabe ekkamaki huriha faafataken ega himene aamu wane hen tawbabu miyaka kurave effaafain ves wakin ene tawbabe vidane ei masadennu ekamaku furihama tawbayaka wani ena faafe kurave hindu ena kurave huriha faafataka tawbabu Allahge hagguga ena uredevenya uredeve huriha kamakun tawbabe islahum
waki kamakun tauba fa denguri kankamun ena duruheli nuanama enaga Allah taala nukiyaman terumuge sifa hurejjenama ena Allah taala amuru kuravi kankama farwa kuda kurave mi ekkamuga wanama ena hamekane e faafan tauba woyaki wumaki ena e faafa kurumun salame bawun magennu ehvima nasuh tauba egga huriha faafatakum ena ekkibabu manni eggane azum kandalanje devana kamaki tauba bumga furihama ikhlas tarikama eko enage azuma hinniye jama kuranje den duwakwas faafen ara nugatuma timanna faharegga adi kurevidane nuwata madama adivese faafa adun takuraru kurevidane efada shakken nuwata wahumen nuwata enage hituga taradduden ekkamuga wanama enage tauba yake adi furihama tauba yakannuwe timmana kamaki ikhlas tarikama fushuara ikhlas tarikama khilafu evves kamen enage taubaga nuhimenu alon men tauba wani Allah birweti kama eku kamuga wanje heba tauba wani mujtama ladweti kamun tauba wani faafa kureven netigen nota tauba wani wazifa ge sababun kamuga wanama enage tauba munga ena teduverienno Nistakunna ladun ena wakik faafe kan nota wakikama kan are anuganna kamuga wanama ena Allah birwetigen ekan dukolla mi hekkamuga nuwe faafa nukuravigen nota ena kurambenu wa faafa misalaka mastuata kati benu kuramia ena nge mastuata kati benu kurane magunu libigen ekan nukon hurumaki adi ena kan huttalan hurun kamugen nuwe Allah birwetikama kon ena ekan kuranjema emvima mitin kanta ei ena Allah ikhlas tervuma huriha faafe kon ena tawbauma enage hinniyai evves faafe kadden duwa ko sara nugatuma kandaluma mitin kanta jama manje riwabege ngade ma nabiya sallallahu alaihi wasallam ki ade bani kiflu kiunu mihege wahaka bani israel mihunge tere mi kifla ki faafage evves bawaten evves kam duunu kon huriha faafata kan aragana fawami mina angana ko as mina karega ehiya kan edeni rufiya fasa daranya naguma ehindo ena darani deni angana ya kuga fahisha mal tazine kuruma sharutuko den angana fasa tan darani naga enato den e vianu da amal hinguma edemihun ettam vihinduga yang emia birun turuturu ala ehindo kifelu buni tiba fasa naga benu kon hedi mikan kura kannonga yeden kive biru gannan yang hena buni timanna duha kwes mifada amal nukurame duha kwes Allah uretu muga mi amal ta timanna hinga nula mem timang Allah birwati wame e bas enage kifuloge hituga bimwalu neguna buni ti fasa ves timanna benu men nuna ti darani ves maaf kofime adi mi vianu da amal ves nukuraname den ereng kiful yolan kurani timanna den duha kwes Allah nu ure dename kiful den duha kwes Allah ka uraduma kan ara nuganna me Allah birwati mum fenungen ekamuge ihsas wile bodukamu e kiful ere niyavikamuga hadisul gannani adi ena ki suwaruge wanta berekkamuga Allah taala levi ei enage tauba ga teduerima Allah birwati mum ihsas wegen ena huriha faafatakun ekki babikaman yawlanu kon ekamuga tedueri wi kamattaka Allah taala enage faafa fusse nabete akhum algondu me miheda kuramu midani ramadan moge me baraka teri duwasta kareta ehme ma mireta uga alonu me innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni e Allah bailaki fa'fu fusama lobi be wadik kurava ilah alage fa'fu fuswa devande mifadan du'a kurahinduga alonu men hama ekani duluge kolun kiyala ibarat ekkamuga mi du'a nu hadamato hame ekani alonu men dulun kiyala nimmala du'a ekkamuga nu hada alonu men teduveri kama ekko furihama tauba e vum ganiyatuga fa'fu fuswa de du'a kurakamga wanama Allah taala alumenge faafa fussawa devwana ramadan mauge kombe regga naraka mutti kurwa alutakunge terem bayakuve emi hunge tereng alonu men himenuma lavvato alonu men gina gina du'a kuranje
alonge du'a ki mi ramadan ma faafa fussevi narakam mutti kurabba alukta kungetereng alon men ves levun هذا وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.